Pwy fydd yn mynd â hi felly, lle yn y 6 yn bendant i'r enillwyr. Mae Bala, bant yn barod. Dechrau bywiog, dechrau cynnar, y Lang yn gorfod arbed. Rodgers oedd hwnna. Abdagi, dangos i gyflymdra fyna. Owen, yn amddiffyn. Rhys eto sy'n croesi, achosi problemau. Elliot Evans oedd hi'n gyfle. Yn enwedig i chwaraewr y safon, Elliot Evans, cyfle mawr cyntaf gêm. Ie, chi'n gweld wrth i ymateb e fyna. Oedd hwnna'n siawns. Unwaith eto, Lewis Rhys yn creu i Elliot Evans a le wedi wneud yn well fyna. Le o leia wedi fwrw'r targed. Met, bant nhw eto. Vincent, Rhys, mae'r hediad yno, sydd trwy'r canol. Maen nhw'n mynd mor syml â hynny. Mae'n hyfryd Elliot Evans sy'n taro. Slick yn syth trwy'r canol. Y rheolwr wrth i fodd. Wel, pasio slick iawn gan y Met yn hollti am ddiffyn y Bala. Lewis Rhys unwaith eto yn cael y bêl na, a'r droed wyth na, a'r bas. Y pwysau iawn ar y bêl ola na, miwn i rediad Elliot Evans, a ydych chi'n edrych am chwaraewr ganol cae, neud rediadau mewn y cwrt Cosby, amseru nhw'n iawn, a mae'n amseru hwnna berffeth. Un i ddim fan hyn. Fler unwaith eto, maen nhw'n colli'r meddiant. Mor hawdd. Abadaki y tro yna, gan nhw gyfle arall. Maen nhw'n gorfod mynd yr holl ffordd nôl, oedd hi'n dacl hwyr. Bala ddim yn hapus dy honna chwaith. Mae Creifen sy'n ganol popeth ar hyn o bryd. Y da a'r drwg fyna. Eiron Edwards yn ôl ar ei draed. Fel os oes rhywun yn gallu llusgo'r yn ôl mewn y gêm yma. Os yw'r Eiron Edwards yw hwnnw a'i brofel. Ble mae'n glanio yn y gol! O, cael sefyll ddim yn mynd o blaid y Bala, a ni'n meddwl bod nhw wedi cipio gol o ddim byd fan yna. Ross White oedd yno. Dych chi'n meddwl bod y golgeir wedi dod am y bil yna, ond... Ie. Ydych chi'n bod e'n cam sefyll o'r llun i weld fan hyn? Ie. White i'r gwynion. Oedd hi'n agos. Cyfle i Rodgers. Groesi, oedd hi'n gyfle i'r Bala. Mae dal yn gyfle i'r Bala yn gwyro. A glanio ar y postyn. Oedd hi bron mewn i'r gol. Malkin yn mentro. Gallai di glanio unrhyw le. Taro'r postyn nath hi. Rodgers yn croesi. Newell y methu, a Malkin wedyn. Malkin, mae'n oddi ar amddiffynwr fyna. Mae Cathy fi'n credu oedd e. A mae'n taro'r postyn. Gallai'r bêl nawr ddim mynd unrhyw le. A oedd Lang wedi cael ei giro. Ond eto, dalwch mlaen. Achos mae'n amser. Josh Uchek, yr eilydd yw Uchek yn fentro. Arbediad gan Lang, oedd hi'n gyfle. Oedd hi'n gyfle i Shannon. Ond y cyfle yn diflannu. Ac yw'r pwynt o bosib newydd ddiflannu hefyd. Ergyd bwerus gan Uchek fyna. A Shannon dilyn fyny. Methu symud i drad digon cyflym yn credu. Gewn nhw'n gwell siawns yna fi'n credu gyda fyny di fynd. Ail hanner, ond wedi rhoi ni dan lot o bwysau. A ni'n gwybod bod ni'n mynd i ddod. Hyd yn oed yn erbyn y gwynt. Just bach fwy o control ar y degau. Ac chi'n gweld pan ni'n cael y control na, allu'n mynd trwyddo i sgorio fwy nag un gol. Y gol gyntaf yn y hanner gyntaf yn ffantastig. Dyna yn union beth ni wedi bod yn gweithio arno trwy'r wythnos. A i gadw e'n tyn fan hyn a jyst cael ei ffindo un i ddau moment o purdod i torri nhw lawr, a fi'n bles iawn i fod yn honest ydw. Ie, ni jyst yn gweld y gol fan hynna. Mae rai bod y symudiad yn dechrau o Alex yn y gol. Mae rai bod ti mor bles gyda'r ffordd nath y chwaraewyr weithio. Ie, fi jyst moyn nhw jyst credu yn y pethau yna yn fwy gyson, really, achos fel chi'n gweld pan chi'n neud mewn i basketball match fel oedd i ail hanner, mae tîmau fel Bala yn gallu bod yn effeithiol iawn, a mae rhaid i ni jyst sort of ffindo bach fwy o hyder i wneud ni, hyd yn oed pan i dan gwasgedd, a pyd o bod ofn i ware o dan wasgedd weithiau, ac os ni'n jyst yn wneud ni, bydd ni'n ffindo fe'n rwyddach weithiau. A mae'n driffwynt enfawr, mae'r holl yn y gyngrair yn agosau. Faint o hyder mae hwnnw'n mynd i roi i chi yn mynd mewn i'r gemau ola yma? Yn sicr, os chi'n edrych beth yw hwnna, 12-13 gêm nawr gyda un colled, so mae'n redyr arbennig o dda, fel wedys i Dylan cyn y gêm, jyst i set y fel lan nawr, beth mae'n rhaid ni'n neud yw gorffen o'n off. Mae gêm mawr nawr dydd Mawrth yn erbyn Pontypridd, so
gawn ni cyfle i fynd trwy i rown gynderfynol fanna. Ond heddi fi just mor chuffed i teithio ledled Cymru ac cael y 3 pwynt ar noson. Gwyllt, really. Made hard work of it second half, but yeah, I thought we were really good first half at times. It was tough conditions second half, and Bala do that. They put balls in the box and yeah, made hard work of it. So yeah, lucky to get through and get the 3 points. Lewis, how much of a statement is this? Because it's a massive 3 points for you guys as we get closer to the split in the league. Yeah, I think it just shows how together we are as a team. Like even today, when second half we didn't really get a chance. I think we're being kicked out of Bala Town, but we'll carry on. Yeah, but we grind results out, and I think that's what it takes to get up there to the top of the table. And yeah, it's looking good going into the split now. Another assist for yourself. Just how much are you enjoying yourself this season? I'm just I'd like to be scoring a few more, but if I can assist as well, obviously that helps the team. And I didn't even realise I was that high up until I saw on Twitter one day, and I was like, oh, I'll take that. And yet, another goal for yourself today as well. Your manager just said how pleased he was with the movement starting from the goal. You've been working a lot on that, he said, in training? Yeah, it was. Obviously, me and Lou playing as like the two sort of 10s, but like starting on the fullbacks and then making those runs in behind. And obviously, Lou's got the quality to see the run inside. And yeah, thankfully, just got in the right area and put it away. Looking ahead, how much of a boost does this win give you now going into a busy period? Yeah, very, very busy to be fair. We've I think obviously we've got Pontypridd on Tuesday, and then the Christmas period's really busy if we can get through that Ponty game as well. We've got potentially a semi-final coming up as well. So yeah, you saw the boys coming off the bench today, putting a real shift in. So we're going to need that over the next 2-3 weeks definitely.